Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mari muslima ko karandama, ani larni kata ga ina ga kuɲi islamaxun kuɲinden ŋa. Kuɲinden dangen palle, wujina wurondo, wuru bane masalanga, o ga da wutu noxu be, o ga da wara noxu be, o na ra wutu noŋoni. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mara muslima ko karandama, o ti kebe gan xawa ɲana, a ga ɲa kengani tunka ɲugo dingiran kurere menga, a buga halle deben palle, deben noxondi, mo garna ko ado sigume ri mengari sigume ke a yonkille, a yonkille ge na toxo a ga lemine ke maxanu ŋani sinya leminen xalle bawri sara me kama kara. Ra kenya ko i ga da kara sinya ɲa xallenga. Aywa, ma lemine ke garni xibaru mugu jagundano ŋa, i ga koyini nanti badindani. Ado jaman panka i boxe baka tunka ɲugo salsaniya. Bawri ti soke tunka ɲugu lemine ke kengeni kebe gan xawa ɲana ga ɲa. An xawa ɲana imman kenga sasa do ga xoro, et puis lemine igo ke ga kammana xibaru be deberi ama gemiya. Bandi nana do jaman bugu nanti wargana lemine ke muru wagati kara suwa i da warini way way bu ke gajanga. Ma lemine ke ga taxu hankandi i haba battendi. Aywa, i bugiyen palle, lemine ke jagundana giri ken xibare kona da a sagi kati deben ŋa, a do si. A do yen palle deben noxondi, xibar gumunda, xibaren cama, xibar kiɲandanon cama ti digamun ŋa. Aywa, ama hay me geme, a gari ma ngari, saxelli na a sumbu, na yaxu kudo menaxa, tenge keno xunga yaxun do menaxa na non cugu. A do saxe i hana memedi, ken palle a ti madanga, a ti wargana katti gonga, kengani salsaniya, kebe giri haqqu na xasi. Yo samandano nda i gon cama digamen ŋa, kenni ɲi salsani me kenente ɲani bawri badindano. A ga na toxori me su, a ga na ɲaxatini kenta gemme. Yo, katta kurangani kena hode beri ga lemine ke ɲaxalindini badindane na sage bakka butte kebe ga maxa. Lemine liyen palle, i ga kiɲe gonga salsani, salsani ku sagari gemey, a giri na la sagata. Eywa, a ke ɲimme gira ŋari, vraiment, a sondomme ɲanka, a yanka bakka yi, a da kuɲi, bawri a habani. Ken palle a tarangani, a ti sike be hay ke, i na sike kini, tana sike wutu. An toxo ti sike. Kuma a ga imman ka wundi, sike menta, sere maxa ke waxatiya. Ga ken nan tigi ti sike. I gonda sillaga, a da a tigana mama. A da tigana mama, a ta dangani, a ti tare tare wandangani lemme, kebe gan xawa ɲana ga ɲa. A tanto a xunna ledi nanti ɲiɲe ke lixi maxa waxati kebe, an ga ɲi, an ga yuxabu, o da muru karanco mangeri. Waxati ge ŋa Alla danga tora gama ɲonkin kita, o da mengere xana ɲi torantanga. Ken palle, i go ke a da bismillah i dingiranga, na ka dinka kineyi. Aywa, na naburun kineyi, na sinun gabenun kineyi, na komonun kineyi. Aywa, bawri. Aywa, a yille hayndini katti sike, a ga da sike ŋari, sike be toxo ŋeni nanti, aywa, sariya. A ga da sike hay, a da sike ɲi, waxati kebe i ga ɲaga daga Constantinople bange ŋa, i ga daga embargo lokon kamma, gajanŋe ke di, yaxarin xase ke gira surakani kere noxo kebe. I ga debe laxen laga. Yo, i ga ɲi ken gajanŋe di biranbe, a da sike ŋiri no ŋani, a ga da sike ŋiri ta, a simme do sike. A xusanta ti a da ŋani lemine ke da. A tan paba ganni a ga biranta xundi. A tan paba ganni biranta xundi. A ti ke sibe kundu hay ke ɲaxaliyen maxa. A ta wa sike xobono. A wa wujine siya, wa hara xono ke siya. Yo, a ti xa an paba ken pati. Yo, an kille minan buccinne, a ga ɲa sababu an da sike kita. A ti doroyen jage kati kamanno. Yo, an ga ra kini ŋalle men ndaraga. Ndaraga, yo xa, an to a xunna leli. Nanti sike, sere do sike nta xa wa an ken palle. Bawri sise tano, i manken nan ke ɲa yo ga ke waxati kebe di. Parce que lemine ke, a na gara gajaŋen xara, ewa, i ra to siri ya dolo tonte ɲi siri. A ti sitana ɲimman ken na an ke ɲa yi o ga ke waxati be. Yo, an ke ɲa do sikinan xawa. Yo, a ga da dore ke be ɲa, lemine ke da lemine ke ɲaxale ti dore ke. Bawri yugo kinni kanna ba dindani, a ga na sage xibaru na maxa daga ɲa moxo tana di. Aywa, lemine ke a daga i ma bange ŋa daga sagen cagata. A ga da sagen do me ŋiri, harame ŋiri xadi do masala ŋa me. Ken balla ti ma da ŋa ti ma. A ti n kallu ŋoran moxo. Ken ŋa ni, aywa, Basora kani re ɲaxare ke. Sagen taraŋa a ti lemme. A ti n kuna ta Allah. A ti waxati ke be an xibaaren ga sanku. A ti a di n cugula bakka hoho su maxa. N gi kile mini di hoho tana suwa an ken palle. Yo, an kallu ŋora ke nta xibaare xalaya di. Ay, hari ŋana ɲi ŋana ŋeriya. Tellement ken kilo ku siginten ŋa da ŋa moxo be yi. Aywa, me ɲi jatere ge deberini. A ti ma, a ti ken ma bono. A ti sasa ŋa to wa ke be deberini. A ti an na daga katte, aywa, an na xibaar gabe kona da. Ma me wasini, a na ri nda na me ŋiri harta bani na ya Allah xungiri. Sagen ta da ŋa na ti lemme. A ti sere ŋa na ɲi an ga tamaxini hiyo godi. Sakkati yugo. Tamaxi bure yugo anu ŋa ni a ri ni loxoy ɲa kimen ŋa. Mungu do ken digame yila. Bawri, i go ke salsali a ke ɲa i manka hundi. Aywa, ku xibaaru kundu ga na toxo ɲaana kunda maxa daga kiɲandindano ŋa daga na digamen kiɲandi, a ga ri ni ho toro. Leminen ti saxen dangani. A ti ma, a ti an paxara kebe ko a ra wa ɲaana. A ti yo, n da n digamen mugu xa an tuwaxun na ledi, n be si kebe kita. Sere kebe ga ɲa sababu ŋa ga da si ke kini ŋa. A da ko nanti yaxarin xase yogo giri Qistantiniya. Si ke gemi sere kubenu maxa. Ti ya mulla nanti warini o debe noxondi. Ewa, i warini suluhu muru salsali maxa. Yugo ke xa da ko nanti a yan di ke haba Surakani keri, a yan di i kisma Umar no Umanu xa keri. Yo, a ti ke ɲa gani ke wa bakka, i wa daga na i haba Surakani, a do i kisma horon tambo, i wa daga na tuga. Wanto a wullo na kendi warni kende bere. Ken balla giri ma bange ke, yaxarin xase yugo anu ŋa ni ken yaxarin xasani hera gume goy. Wa tinara ŋa nanti Soxdana. A ga daga katti ke ŋari xibare moxon ko kenda. A do xanu be gi maxa katti gida ɲaxare ke. Allah ga kite a ɲa. Aywa, nanti gella ga na ɲa ra ga daga na katti yaxare ke. Yaxanne ke. Aywa, xomi kunni xirsuɲe waxi gabe tu yaxara xudo i go a xunaxa. Aywa, a na daga, a na diga moxo moxon to ko yaxare ke da. Yo, ma yaxare ke kilun ŋa yanxani kamma. Yaxarin xase ke ta dangani, a ti basin teri mi gere kende bere. Yaxarin xase n daga yaxannen cagata, a daga ra dagan gabe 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 kona da. Ken palle a sage a ri katti yugo ke. A ti yaxan bane ke dangani, a ti n daga n da xibaren moxon kona da o masala siri, a tan xibaren ŋa a sondo mende harsa, a wa mulla. A ti na kona nan nanti lenki wuro, wuro ŋa na xaso. Waxati be jiganta jiyon kene jigine di. Yo, ti wa hera kutuni wari ni war nan bangenga. Ken ga mu lemine ke siri. A da yaxarin xase ke tiga, a da mama. Ewa, yaxare lemine ke ɲaxali siri ŋa ni. Ken ŋa ni yugunne ke. Biran be wuron ga xaso, jiganta ga yonkene jigine di. Yaxare ke, yaxanne ke, ken ŋa ni kallun ŋora yaxanne ke. A ri lemine ke segata i kompendi. Gani a ra sagata i kompendi. A ga ra kamma a ri ni xonxon da lemine ke wutu. Aywa, a da wulli. Lemine ŋa sere duwa. A ta dangani, a tanke ŋa simmana nan tan nin ke mulla. Sere be xanu ŋa n conno men malle yaxarin xase ma haren ko nan da tiyo bara haren ko. A ti mini xa banen ci ke, nke xanu ŋa na ɲaga nke maxa. Ken xibare wa n conno men ɲanti nke warini katta ŋa wuro ke. Xonxon xa ga yillina ŋuttu. A ta dangani, a ti n conno mellunŋu, a ti n ke ma xenxe, nanti tamaxi do hotana sababu da. Nan ko ngir ngir nga xenxe, n coxonte ɲananga. Ɲetu ga nan tangarini. O tampe bucci no ko meno girin kita na kendanginde. O ga xonxo ke manan pati nanti n coxonte nte nan tantarini. Ken palle sugu tanu yogo na no ŋani, a ri xannen kete ti kun sugu tayi. Sugu ta ke be ga koyini, nanti confiance nte ɲene yi, i soxonte ɲene yi. Xanu ke be gi maxa katte yi, ho a ga ma ke, ho nta bakke. Yo ken palle i ra wuro ke mumaɲa, i do masalanŋa ŋa me, i do masalanŋa ŋa me, masalanŋa poline a da hosire. Ken palle, aywa, i ga ra wucce ke be ɲa, i ga me ŋi ɲangalla, i buguti masalanŋu kuso, masalanŋu benu ga n xawa ɲani do me naxa. I sehe kun kamma, ma fajiri ŋa tingarni kiɲi. Fajiri ŋa tingari kiɲi, yugunne ke wu, a ga wu, a wu xanne ke noxondi, a ra sugu tanu yogonu sugu xadi. A ga dugu ta biranbe sugu tanŋa, aywa, a do i da ɲaxare ke yi sereme, i da ɲaxare mbugu, a digi bangenŋa. Aywa, bira ɲaxare ke ga digi bangenŋa, aywa, golli ɲa ɲaxaru benu ga do bira ɲaxare ke battenŋa. Parce que xo tunka ɲugu lemmuku, ma banna lemmuku, an ga ɲini yaxaru ŋa di soronŋi maxa i ga gollini i dangani. Aywa, ɲaxali bura maxa, a da xibare ke masala i kappa lemmuku dangani, golli ɲa lemmuku benu ga maxa no. Yaxarin bana no ŋani, ken xusa xibare ke, a xusa daga mullen kiɲandi tunka ɲugo salsane. Aywa, nanti re ɲaxarenŋa, aywa, a ra wuron taxanden cuɲa, lemine ke ya bangenŋa janxa, i ga daga masala. Aywa, yugo mbutu, a ga butu, a daga kati yaxarine ke. A ga daga kati yaxarine ke, a wa doxone, a ɲa mulla i me nanti na keri. A ga ri ka hambagandi, an ga sirni himbe, a yaxe dingira waxatin parampore, ken xusanta, waxatin pankaran ketiwo, ken xusanta bugu, na liwari kamma. A ta dangani nguna talla, maxa ke deberi, maxa ke deberi. A tangana ke deberi ken gollu bure ɲeyi. An na lemmen keri, bawri nkere men nan ke lemmen ɲi. Wa surakanu remmen xane xa. An gana ke keri. Kibaru nga sankini deben noxondi, ken ni hinta lambonondi ɲani. An ken xana imman kaxundi. Lemine ke be ɲaxa geni xa. I ga ti xibare ke dangaro lemine ke be, a ro lemine ke be me ga daga masala a gidani ko ke. I ma ho tana xa deberi. Masala ɲan dangi do me naxa parce que i wa me mulla. Et puis sere ga hiti xa. Nanti a ga na ho deberi, a ga kubenu deberi nan tan xawa jeragini do batte nga ma jeragini golle me deberi. Yo ma xorti an ga ri ni hinu gon deberini a ga ri ni toran kinanga. A ɲi me to a ngiri ba dindani a do kuren pankan boxe bakkanga. I kun xa xellani nanti lemine ke ya na ɲa i mankinga. An ken xawatina nga ku gollu menu deberini, est-ce que an tirni hinta lambonondi ba? A ti yaxaren dangani. A ti ke lemine ti fo kinna hera kutu ke lemine. Na kinga dingira, dingira be har ki suro hu ganta kiɲene kitane no nga a ga du, a ga rona ken ciro hu gure kiyen dangani. Kiyen ngana kotama. Oui? Ok, y a pas de souci. À tout à l'heure. Aywa, xana ga xoto. Aywa, a ta dangani, a ti, an mena hayi, est-ce que ken ga na deberi ken gibunten ni ba, ken ten ni xibarun talla ɲaxami ba. A ti fo kinna hera kuti lemine ke ya. A ti fo kinna hera kuti lemine ke ya. A ti bawri lemine ke. I simme maxa, a na mulla ni i mere ke a bonondi maxa. A na mulla na mere ke a bonondi maxa, xa ti yaqqe ke dangani. A tanken nan ta, o ŋarini kebe deberi, a ŋarini a ŋari. Ken palla bugu, a daga intun kani gum taxuranga, awa simmene hinu may ga nga kebe deberini. Lemine ke. Ken palle, lemine ke. Raga taxu i tunka ɲugun taxuranga, a do simme nga me, i nga xawa hebe deberini. Aywa, lemine ke kebe geni, tunka ɲugu kere menga. Aywa, a ken bugi bange ke. Aywa, a tolongo saxan bange nga. A soxo saxan bange nga. A ti ma danga, a ti ma, a ti ngeni ngira kebe kono dangani. A ti a wa waxatin kiɲe. Inu ni moxon palle o ɲo katten, o xannen katta ti suge ke, yo xa o na dangi nonga. Aywa, ken palle a tolongo soro kuwa. A ga tolongo soro kuwa, a da Kammi sonu ku geni ho su ganu ŋa. A da su ko ma me. Na su ko ma me. Komo ku benu ganu ŋa, aywa, kundi mentaxay. Aywa, jerunton cangaraŋa wulle me ɲirantanu ŋoni. Jerunton ga sangana noxo be. Aywa, a ti wullun lanta ɲini no ŋa. A da hera kutiya. Na soro yogonu ko huma me nanti kunna tammisonu kudo sinu kudo ɲogomu kuni gesu. Ni i nagani kati i bangen ŋa. Aywa, a daga kentu, a daga ken noxondi, a daga ken noxondi. I daganten ŋa, aywa, sere go xusanta buga kane xani si xore go me ga i ga janganan xore. A ti lemine ke, an ke an daga na minne kundu, an do ku dakka bana ɲi ku kundu. An ga ri nan ga ku kappa mi an di ga daga nan do ku daga na minne. Est-ce que an ga ke kamantu ba, an ga tina an ga ke golle deberni? An ga na ɲa ke kamantu, an ta ke golle deberni. Ke tanke matu nanti ke kundu be hay ke kamangeni sere be. Sere be nu xallen ngeni ke, sere bane sunti di a su ga hiti gu sere ɲe. Keme si, keme sise tane ani. I bugu, i daganten ŋa sere yogo, si yogo ɲi maxa. Sere yogo na si ke hei baki maxa. I kuna nanti nta sagene fo kido si ke a na li. I bugure ke ɲa xanne maxa. Lemine ngere ken digame mugu a xari yogo ŋa a ti ba a taxa ga si ke be murunu ti si ke hay nke a maxa, nke hay ken ciya kamma. Yella gana ɲi xaga mulla na si ke récupérer. Aywa, xanin ke gaja. Xaga min kere su si ke ranta ɲana xa xalle. Gelle gu ɲa gana hay, dombi baran pay ke. Hera su ga xa maxa, xara gemundi, a xanin takke. Mperente ɲani. An ga serne himbe, i kundu i moxo soronden ŋa mi nanti watta ke na naxa na xubey. A di toron jimindi kati si ke, a di raqqen jimindi kati si ko toron ŋa, nan xari si ke toron noxondi. An ga serne himbe sindo fita sin toron ŋo soron ŋa. Sindo bisatin torogo toron ŋa, a di ka hambagandi. A ɲaxati sorondo me naxa. A ga ɲaxati soro ku do me naxa. An ga serne himbe a da soro kuni. A ti da ŋani gelli ga mulla in toxo yonkini. Aywa, i na yokkunu ku, naburu ku gesu, i ni nagani kane in daga. Ken palle, i gi do kebe naxa i wa koyiniya. Aywa, i commencé tammi soro ku do naburu ku kappa me. Aywa, i ga ken noxondi ta, i ya ŋa xobo gelle, xobe xore, i wa gelle ti karabane ŋa. Janka ken xobe, keme ke soro be ga daga sinu muru ku ɲarin ton pay. I ta ngiri ngiri antini ko jerinta joginto ɲani. Soxoba ke, ke ngeni lemine ke kapalle ma ke, a ke ngiri ngiri. Aywa, ke nguru wa daga muxo. A ro saralle ŋa me. A ti ke ti sigu me, sakketi na ɲaxami gajangano do me naxa. Yo gana ɲa sanga mandi, ken ken ni kenye. Ay ke ya ŋa keberi nanti ke na mbrise ku naxa, ayi. Gella gana ɲi ganti du mulla. Iri na li goman pana lemine ŋa, kebe gan xawa ɲana ɲa. Lemine ke toxon ni ke ɲa xo maxa gati moxo be. Sere bane widi ken tolongo katte. A tando ken nabure su dangana minne. Aywa, leminen tara ŋani, a tammene xibaren na kendi. An gari kebe xanne ma gajanŋe ɲani, an moxon cirondi ta xanantindo ke nabure dagana minna. A ɲaxente ya, an ga mulla na gesu kati noxo be. An genti kam moxo. An ga jerintalli, an na jerintan golle ɲa deberni. An na jerintalli, an na musin cage kempeta yaxay. Kebe ga ŋa ko. Nda ga tongono kati noxo be a ɲaxente ba. Yugo ngeri ke mugu. A ga da lemine ke giyan payi. Aywa, a da tu nanti ke ni sere yayi, ke ga ni sere sage, gajanganan xore ɲa ɲini ke. Waxa lemine ke ya ga la xunga kamana, minun ke moxo be, lemine ke haram piringini moxo be. Aywa, a da simmandi sere yogoy. Mais xirise ke be haga bugu kundu ke ɲa toxoni Kaharadas. Aywa, kubenu ya gati gajanganan xore ŋini gili gili yaxaran xase ke raga. A do sike, aywa, salsali gara sike heyi maxa. Ken ɲugo a hay ke kondo. A ga da lemine ke ŋiri, kebe gan xawa ɲana ga ɲa gara ya xalla xo ko ŋira di jabe ke digame, a da simmandi sere yogoy. Ken xani sere yogo ayi, sere ke ni sere haram pare xore yogo ayi. Sere haram pare xore yogo ani ken xa yaxanne yogo ani a gemunte ɲani buru. I ga kono moxo be i waxatindi, i ga dingira ŋa ken ɲaxare ga mendano. Yo, a ken xa xenu do ken ɲaxare batte, a ga xenu do yaxare ke batte, yaxare ke da koyi, Nanti, i ke nta yexeni yigoy, i ke nta yexeni yigoy, a ga nta ti yigo be ga hi ti yigon kine ɲa yi. Wa yigon kine be xa geni xa, fuka a ni men taxu i ke me ayi, a di na gaja, parce que yaxare ke xa ni gaja ŋa nan kore ɲi. A ga ni ni na, i na yexe. Aywa, soron ga be ɲa nda me ɲi no ŋa. A da ke moxon ki habara nanti ke yexeni ken kama ɲa. Concurrence ɲa ɲi yaxare ke batte. I na me ɲi bara ŋa, i na gajaŋe ɲa. Sere be ga ni ni i na yaxa kama ŋa. Aywa, Karidasi, a ken ni yigon kine yogo wa yi. A ken ti, a ti yaxare ke, ke wa mulla. Yo xa nanti yigo do yaxare nta xawa gajaŋana. Yigo do yaxare ken nta xawa gajaŋana. Yigo suru nda ŋa ken ni lebu ɲe. Yigo ŋa sikiti yaxare ŋa nan tan na ken ɲa gajaŋana a roxondi. Ti yigo su ni dutu ken ni lebu ɲe an da ŋa na ken golle deberi, i ke ra nta ken deberi. A ti bawri, hari a ga ma suro hotana halle, an ga na ti tan nan birisiliya, an na gaja, an ke ɲime wutu, an ga mulla moxo be, an ga a haram bere ke nan da moxo be. Gajaŋe ŋa na kine dingira gona, a nan niniya, parce que an pay simmino da xanu ye ke do a hoyino ku ayi, a ta nan niniya. A ti ke ra nta ken deberini. A ti bawri, yaxarun xibaren nan xoto yigo su maxa, yigo su di haqqile ga dome. Kun i kilen toxoro yaxare ŋa de, xa yigo be di i kile ga nta dome. Kun kaman no a ni ga na giri do yaxare ŋa, ken di buren do langanden do gumande. Xa sere su kilen gi du maxa yaxaren ke xibaren ga n xotan maxa. Ken lanta ken diga ken golle deberini. Gilli hara ga na harati, hutoxoye ɲa ga na kita ga na debera wa yampe muruna kaman maxa. A ti Karadas ma duŋe na gajaŋe ke do yaxare ke batte. A toxo kundun xa yi yaxaren xa ma duŋe. Yo, ma yigo ke ga tini kita, hinga ɲa kundu, i wa daga na naburen gabe muru. Yo, a naburu mure ke a ga daga ɲa, a ga killu, i ga sage xenne soro ɲa killu gunnun di, i ga naburen kapa kapa me kata kuda ŋa ni nabure ke ga na homu ma kita, i ga na ɲa banna xoren ŋa, i ga na ri mi wa yigo yaxare ke yaxini. Yo, a giri yaxanne ken, a giri kebe gan xawa ɲaana ga ɲaana giri ŋeri ke giya kunde di. A ro yaxare ke so an bana kenda. A ken kusanta simma nanti peut-être ke yaxare ke ya hay ke quoi. Parce que yaxare ncage ɲaani. Yo, kele me gari jaabi moxo be kundo xadi ke gemunte ke geni moxo be. An ga ti a ra simma nanta ya. Ya kusanta ta dangani. Yaxare ke toxo ɲa nanti fitina, fitina ndana. Komi a sure en ca bura ta wa soro fitina ndini. A ta dangana ti fitina ndana. A ti fitina ndana, a ɲimme wutu an xibarun ŋa n ko tinke maxa moxo be. Mini xa banen ci ke an ga ri ni dugara ke golli mene. A ga da ken ko, lemine ke xusanta tarangani. A ti Quran ke masahari. Mini xa xibarin nan da ti fitina ndana, mini xa toxo, mini xa ni fitina ndana, n ken ta hu ti fitina ndana xibare di. A ti fitina ndana, a ti ke digame wara. A ti alliya nan ta ŋarini an ciro saga xo be ga maxa na mulan na ke ɲa koyin ke. Leminen tarangana ti yigo, a tintin ta ho xaray fitina ndan xibare, nin ke ti fitina ndanay. A ta liya nanti an ŋar na ɲugu siraxu ɲa koyinŋa. Izan ɲanxa bakancinŋa, aywa, o an xawa kebe debere nona debere. Yigon tarangani. A ti fitina ndana, a ti maxa digamen, maxa tanga digamen poyindiri. Ke tan cankinŋa ba. Nke a me ti ŋa mulla yaxunŋa ba. Yanxa o masala on ke di hete yona o hinin koyme. Nke hagari sasa nda killun kutu soron kani ɲa killi maxa saxani me. Nda naburen gaben kita. Me kesu mana ndi kesu ɲara ɲa battina. Ngina ho kita ndaga na su kinan ke ɲa. Na mulla an na ɲa imman ka yaxari xori ɲa. Har tun ka ɲugulle mun golli nan dangane. Lemini ngir ken digame mugu a butten tallalgi. A tanke nugulle ɲa ha. Fitinan xibare ke toxono. Nke iti fitina inta fitina to. Anti igu sire ɲinanga. Aywa, dombi barampayi, an gindo kebe naxa koyinŋa. Yugunnen ga sage, kar da sagira kundigamu jate lagaro gara sage ga to simene. A ti ke iti fatne. A ti ke ɲini igu siri xore igu ayi. A ti ke ama jate laga siri. A ga da ken ko. Après, a ti soro ku kutundangani. A ti kan moxo ne kusu bane garni goman pana ke yugu bane nan to ke bane gajanŋa. Gatuma to soxonte an to duwa ba. Mo kutinte du, kuti dudiya. O ma soxo duwa ba, mo kutu duwa. Ken ni lebu ɲa kuda. Sere bane. O kume bana be ga dingira be kuno menta o sere bane. O su. Ayi. Ken ni lebu ɲa o kudangani. Sugu me, kitabu gumen na sugu ta yugo saxundi, yugo surunga ke dingirai. Ona danginunga. Anga senne himbe. Sere go bugu nanti ke wi menta kune. Sere go ga bugu nanti menta kune i ga telongumi. I ga brise meri. Ata kenne. Hillandi, sikkandi, naxatandi, karagandi. An ga semme himbe kuttun cuti, i ti ke lemine xallen xoto. O ga ma me ɲi ke, ke harno yagunde ha. Maremi su ko manten xusan tari i ɲaxata maxa. I ga ɲaxata maxa, an ga semme himbe yi, a da iramen ci ta suwa. Kari da su di toxo i batten ne a ti lemme ke dangani, parce que ken ne ɲa ken maro, parce que a ke ɲa na xirse xorenga. A ti lemine, an pita molondi. A ti an pore, nda dagandanda. Nke kapalle mo ku hore, ndi xa dagandanda. Izan, naburu ku hay, ho ho ga linganda, an na su ko manten ŋutu. Ho ho ga linganda, an na su ŋutu naburu kudi, an na daga. A ti nke wa hinna nanga, fonnan xaye ɲa nanga, et puis sere gemunten xa nanga. An ke ŋeni sere be an nan xawa toxo biranta ŋundiya. Bawre deben de xa kumme xote ɲani, jamanen de xa kumme xote ɲani. Yugon kina non xa kina. An xawa ke eni kun ɲogonuwa. Nken tanga janga. An na hayndi naburundu kube ga linganda ni ŋutu. An na daga. A xa kummeno an xawa deben noxondi. Xana tolongontaxun citindi sorondo me naxa. A ta dangani, a ti yugo ke, ke digame wara, maxa tanga saranti digame kono yere. Ko digame wara. A ti nga kebe kono dangani, an ga nta mulla bone nan xoro xo, bone garan kapalle mun xoro moxo be. A ɲimme muru, nta kiɲananga. Yo maxa sima, a ti gellangandu mulla, diganti ko ngi ku wara nanti ngeni yugun kina nun kina i ke ngara. Daga, an ga mandu mulla, xo manga maru gajangi ke no daga. Yo maxa simmaxa, nan tamaxe nanti naburu ku ngi sagandini, ayi ken diga menteli. An ga kisiye mulla du danga killi tolongunta bane kere ga tan nan daga. A gara ken ko Kahar Dasi xa butu. A ti lemine ke dangani. A ti lemine ke a tanta xembono. A tanga na tu nanti nke geni sere be. An paxa ɲi digame kebe kono an ta kono. A ti yugun jerinto, an min ke tirindinde ɲangi yaba. An ga na mulla nin tu, yugun jerinto, jerinte, an nin tirindini kuɲe. A ti nke a toxore nanti Kahar Das. Kahar Das kebe gara tunka ɲogo yogonu lo mireyen bonondi. Na killen kutu soron kani na ɲa kille maxa sakkano nga na immankaxun kita noxondi. Na bannano jagundano naburundi sinundi naburu kuttonco na su halali. Ti semben do kute be gi maxa. A ti nke yani kenga. A tanpay si kebe kamma, ndo ke siya murunden payini. Yo, nga mullaxa, an nintu, kam moxo ni nger si ke kita. Sakitan ken nari na si ke kama xusasa. An nin kibarinde de si ke ga kiɲanga le hala ke be di manga ɲana da kamane. Leminen tarangani, a ti ke si kundu hay a ga ɲi sere benu maxa. Ya ɲa mulla in tolongo katin ke habay. Mpaba tugunne ya tongini tunka ɲugo Salsan. I do yaxarin xase go ɲi dome. I do yaxarin xase ke be ga ɲi dome, yaxarin xase ke. Horen tambo ngo da naxa. Bawri a ɲa sababu wa a din kisma keri. A din baba xore xa keri kengeni, nkisma ke toxoni Umar Nu'man, tunka ɲugo Umar Nu'man. Mpaba xore ke xa toxoni nanti tunka ɲugo Shurakan. A gara ken ko yugon tarangani. A ti sarangara gana hila nanti an paba, est-ce que an paba honi ba manke ɲimme a honi? Leminen tarangani a ti yugo wa a tun ke a toxoni nanti kebe gan xawa ɲana ɲa. Mpaba ni tunka ɲugo ɲayi. Dingiran xure. Nkisimaxa ni tunka ɲugo ɲayi. Umaru Nu'man. Yugunne nger ken mugu Kahar Das a ger ken digame mugu. A ti lemina tanger digame kebe ko a ti hari sere be gantantu intan kutana. A ti bawri juku kebe hani meri ke sagoy be gandi tunka ɲugu lemmu ay sagoy lemmu mbane an cagulu kundu. Jerinten ta hoho sarna jerinte halle. Wa tagumancu benu xa ganga. Kenga koyni nanti sere xora lemmen xananga. Ken panna a tarangani, a ti daga. A ti nke tora sun taga kiɲananga. A ti daga, an ga duntenga xun noxondi, ken maxa har simme nanti nga gajanga. A ti bawra an paba, an paba arna hinne, suroye dunkonni. A ga ni tunka ɲuga xundi bira kebe. A di sokol la ɲarande beri tolongon taxun kamma. Leminen tarangani a ti n kuna ti Allah. N kuna ti Alla yi. A ti n ke da ku digamu konŋen peti nanti nan tan nin toxono ŋa ha. Alla ga na xanu an ke lanta xo bakin ke maxa. Gobo hita yaxe, xirsaxu hita yaxe, ginu kuni ɲangolle ɲa maxa. Soxanduwa. Soxanduwa an ga n xawa kebe deberi nan na deberi, man na duro xo tangane kebe deberi na ɲa ho sirenŋe, jereginde ga n tanda kebe de. Aywa, a kapalle ma kebe ga hon karanga ken butu. Parce que yigo ŋa kamana killen nonde harsa ke ŋa kamana sago indiga mu ɲakuni. I ga ke noxo nanga senne himbe yi, i birise medi, i kiɲeme. I birise medi kitaba gumen ga kono moxo be birise n cabu dangana anti noxo ti kammen bay boxene ya. A go jaxan bitin do dinkanu ŋa na ri i ga na ɲimme takini, a ti xibar ke ɲa kundu ɲeyi. I do me lipanden do me hanxen do me sedinde ŋa me moyente yi. An ga senne himbe yi, lemina buccinne ke, ke ŋeni kebe ga n xawa ɲana ɲa. Aywa, a da yigoncu hayi giji mende. Masu hande o ŋa daga na buguta halle. Komo kutu ku benu ga toxo a ga xariya nan ta, ewa xana meni duku. An ga senne himbe yi, i sura duku huma me na duɲa kome a da. Yo a ti dangani, xa ga bire ɲa mulla xara nanu kudo ɲogomu kudo tammiso ku benu ga no xana su ge su ni daga ni ka, n ka ni daga na. Sere tana wano ŋa ni ba, a ga bakko na mini dongi baranga. Sere ntano. Ken biren ŋa, a men janŋe ke sobahu ke a wa giden kamma kammu nda harsa, an ga senne himbe a ke ɲanxa. A gari ka tigo ŋa, a ti ɲimmanke, a ti terenden cire ɲani ha. Est-ce que ke ga n toxi batte ke di, ke ra wanke me ŋalla? Ni jaxa ŋa na tere waxati nuwa, a wa ɲana sababu wa, an do soro yogo no a hentene me yi, aywa, kuncoro, a ga higabe ɲana, a ga ɲana sababu a ga n cimmandini higabe. A tora igun kinanun toxonu muku. Yo igun kinanun xa kina, i xana an ke ɲayi. Jan xalle mena xo inta sere bonondini. A tanto a xunna di gellando soro ku ga commencé birisani medi. Anto a xunna di gellando soro ku ga commencé birisani medi. Ndo Alla ɲage ɲaɲanda. Alla din do awun jarabi. Alla din do awun jarabi. Epere yigo ke soxuba ke. Yigo ke hure ke, yigo ke a gara kahara da suɲi. Lemine ke gara kahara da suɲi. Amen janga ke ga yanka gide nga gere na la jaki. A xusa lobo mutuna kahara da suɲi ko lan kutuba ke. A hure. Lemine ke xusa soyi. A ga soyi a ti xirse ke dangani yile soxuba. A ti soxuba tanken xallen ni hitanay de. Nke ɲanci mana gajanganan xore ɲa isa ketin kedan ke ngere mengere do kan ŋi kamana, baxabaxandi xibaru ko benu deberi. Nke ma kona nangani nan tangane baxabaxandi digame kono sere ndan na kamanto ila sere be geni. Nke ɲa simanan ken na kunba jaxa jaxa, et puis encore ke hure, a hure. A ta dangani, a ti lemine ke, a ti kundi ga mu wara, a ti maxa mungu, n kinan kome ɲe yo. An gera ku naburu benu kita kundu, maxa mungi ŋa de. N ke ga kebe murna maxa, maxa mungi ŋa de. Katta ku dangani n xana ho kita, n baba tugu nere ɲaxare de ganu ŋa na toxo ŋini nanti Sane. A toxo ɲa nanti Sane. Na mancanen quoi. Ta toxo ɲa nanti Sane. N xa gana, an gana hibe kini n xa yi n xana daga, na daga a ga hutun ke tutu kenga. Aywa, leminen tarangani, a ti ken ni wajibi ɲa yi ke kamma wo. A ti xa an ga kebe konanda ta, an na tammi su ku korosi. O gari hiho kitan ni korosi a do komo ku. Aywa, i di jonko i katti deben banŋen ŋa. I toxo i do debe ŋa me, debe ŋa me, mi garni tinto debe ŋa, i debe ke Bagdadi. Debe dun koncu yaxe ŋey ke daka banan xobe ga kamanan giri nanun do ɲogomen do jogon do sinu a gebe gebe gebe. Aywa, tunka ɲugun, kili maxanan cakanu ku xirso xoren ŋeni kahar da so ken ta yinko langi maxa. Awa tammen ŋa kamundi, ken ŋa sobahu ke maxa, soba ke maxa. Jagundana suga ken naxaneti. A su ɲaxali bawri wa yigo ke tu. A ga golle be saqiya killen di gana dangina ga kebe ɲana. Ya. Ho ho kammananti Alla ra debe dunko, debe su dunko Alla ra ga tumandi na sababu ɲa kille mine. Parce que yigo be ga ɲi no gana ga killen kutunu debe dunko, debe su soron kane, debe su serengana dangini, a ga killen kutunu ga kane. A gana lugun kinai, ma kenga kebe ga lingara ngana ɲa ga na buringa. A gana hera kute, a ra na burun ko humami. Yo, xa ille kafiri xadi, a kenga kete sababu be debe na bane, na ku gaja. Saketi tunkan i xirisi xore ke, Kaharidas, i duwa dangani. A ri ma ga ri no Bagdadi deben noxon di, xibaren canke deben di. Yugu sire su ga deben noxon di a su sage kanne. Et pourtant, lemina butinne yani ha. A toxo daga na keta ma ga ri ni kine palais noxun ŋa. Soron li bugu, na li goman panami. A kuyindi soron ŋa ga n xawa hibenu kinni. Sere be gonu ga na ɲoŋoni, i ga debe kini xallun ŋa do mure geni ya i na kun xallu na ya i ga nta sere be na xutu. Ay mena hayindi miskine geni sere be siya ga n xawa kinna ŋa, ma ɲogome ga n kinna ŋa, ma jexa ga n kinna ŋa, ma na ga n xawa kinna ŋa. A ga n xawa kuyinde ndeberi no moxo be a ra kuyinde ndeberi kundun ŋa. Sere su ga deben noxon di, xame be ga ɲi maxa katte ya, a su humu, wa har hibenu ga me ɲa karan ŋa. Tunka ɲugo ke ɲa gere na bure ɲani nene, i su sembe katte. Ken palle a diro, a tolongo katti me jange ke suxuba. Aywa, a do ken daga dingira goyi, a da noxo hesente go kini ken ŋa donŋa. Aywa, a di ma to a gullo xibaren di hibe ga hinga dangi moxo be. Ken palle a tolongo katti tunka ɲugo salsaniya. Aywa, a da xa xibare te xibaren ŋa. Mare muslima o keren damma. Wujine wurondo wuru bane xisanga. O gari kebe kitana la ko kelle kiyai. Bawri. Tunka ɲugo Sahara yaru kampiyen da kita. Abdullahi Nkenke. A yaqqe Sahara Zadu. A ti ko ne duniya Zadu danga. A ti koko. Kongon da tata kita. Wona masala ngen tigindi yere. Ko ne duniya Zadu ti gire Sahara Zadu da. A ti tata, a ti kona nda ku masala mullu ŋa ɲani. A ti kone, a ta gadi kuwa mugu. Yalla Allah ga na xanu, a kutten ŋa halle, a ga na ri ken xatterinka. Xay me wutu ilun kutten ŋa moxo be. Wuroro ille kere, mari muslima o keren damma, wa sikere. Allah ga na xanu tatana, mo gari me masala munda kutten ne. A wuro terinke sire. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mari muslima o keren damma, na ga kuɲi ti silamaxun kuɲinden ŋa. Kuɲinden na ngen balle. Wujine wuro a do wuru bane masalan ŋa. O ga da wara na ku kebe o na da wutu no ŋa ni ti Allah tunkaxun da honnan ciraxun ŋa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mara muslima ko koren damma, wujine wuro a do wuru bane masalan ŋa. Aywa, o ti biranbe, tonka ɲugo dawul makanu remme ke, ke ɲa geni kebe gan xawa ɲana a ga ɲa. A ga bugu debe noxundi nanti wa daga na i haba surakanu di i kisma horontan bollaga. Aywa, toɲongundano kubenu xa ga no ŋa i ga soron toɲono i yaxendi i ga na mengeri xa i gan xawa kebe deberni wa deberni. A ga bugu a do i tarallamma ke waxati kebe a gari debe ŋara a do yigo kebe geri mengeri i ga gaja yigo ke toxongeni nanti Suxuba. A do yigo ke da mengeri i daga do mengani mi gari ni kiɲe dingiranga. Ka hari da sidi i kure ke i jama ke geni kubenu geni kille makana sakanunga. A geri kunna buruncu ko huma me. Aywa, ma do kuɲi menu gari ni me kita i ga birse me di i da hera kute. Nanti a da hera kutiya. A geri ni biranbe i do yigo in kollando komondo na bure sugi maxa na wutu sindo herendo. Aywa, ɲogomendo, nanundo, jogondo, sugunga ni suge su kati debenga. I kiɲen palle debenga, a ga ro debi noxondi, debi dunkon bugu nan gemei. Nalli na lati ga na mama, a geda ke toran, toɲongu yemme torande ke girndi bakki kamma. Bawri i ɲi yigo ke tu xa i geri yigo ke in kollangeri, i sexey nanti tongu tongu a da hera kuti yigonga. Aywa, a ɲa xadi, a ga da hibenu kita, a ga ro debi noxondi, sere benu ga no ŋa i xalle ga naburu kudi i di xallun cageya. Soro kutu benu ga no ŋa hogan xawa kinni ku benu ŋa korintonin do miskinon do gigiru, a ra nabure ke taxandiya. Aywa, debe dunko xanuye be ga ɲa maxa kati debe dunko ŋa, aywa, hotallanke ho xanuye ŋa. Bawri i kun baba, i kun ga hamana biranbe a kismaɲi kunduwa. Torongontaxun noxondi, a haba xa kengeni dawlum, dingiran xure, a ga ɲi kunduwa. Yo xa sere tanana tunka ɲuga xundi, aywa, i kun ga hinun tu moxo be kenta kundunŋa. Yo xa tunka ɲugo kere me be gano ŋani, a ganta tunka ɲuga xundi, kenda golle deberi, golle be geri simmandi, a haba da kismay. Kengeni kebe gan xawa ɲana ɲa. Yo, o ti a ra dingira yugo hesente yugo kini kappalle ma ke suxuba ke, a do yugo kebe geri me ɲi gunnendi. Kenge ti ke warni, aywa, ho muri i debendi, i kun debe ke di Bagdad. Ken dangiyen palle, aywa, a digi ma bangenga. A ga digi ma bangenga, o tara xibare moxo expliquer saxen da hinu nga ɲa moxo be. Aywa, ariye ke halle, a ga da gollu benu deberi, xibaren daga kiɲe tunka ɲugo ŋa, ke ɲa geni tunka ɲugo salsaniya. Tunka ɲugo salsani geri ke mugu, nanti kebe gan xawa ɲana a ɲa ta a do nabur xorilli deben noxondi, a ra naburen canqi debe dun kondo me naxa miskinu do gegirun do alyatimu. A do koronto benu ganu ŋa hajugumu. Aywa, deben cuwa derene da battenga, karan cuwa a toxon nan konni. Wa ɲa sababu xadi banna xoru benu ga deben noxondi, killi maxa saxano ku geni i gedi toro. Kuncu sembe a karan xay. Parce que a ɲa sababu xadi a da killi maxa saxanun toran girindi bakka debe su sere kamma. Aywa, Salisanu tunka ɲugo ke, a xusa xibara ke ga kini a di soron ko humame. A ga di soron ko humame, a ti dangani, aywa, xibare go a tadi, i wi tuwaxu lonedi. Aywa, i tuwaxun na ledi nanti Surakanu rem, kebe gan xawa ɲana, na kebe gan xawa ɲana ga ɲa. Aywa, o na toxon do hondi tabane ta. Aywa, komi a toxon ni nanti, komi Arabu xannen di kena ma kena, ay kebe gan xawa ɲana a ɲa. Yo, o na saga toxon kono tabane ta, o na ti ma kena. Ma kena kebe ga ɲa, o na o ku menu na axiri kenga dubano na ɲa kenga pour que digame ke a toxo ke konge na no maxa. Aywa. A ti ma kena a ga da xibare be deberi a ma sanku debe dunko ŋa bawri xatu a xungedi. A ga da gollu xore be deberi jaman cembe. Et puis xatu a xunna leri xadi a kem a har ɲa sababu wa a ga ri ni hanka ke bonondi bakko maxa. Ti bawri, aywa, killi maxa sakkano ko xirse Kaharzad a da ken ke, Kahardas a da ken keri. Aywa, a ga da ken keri. Aywa, ken xa soro ku ganunga, i tuwaxun na ro xibarendi, a warni hitinan tallangirindi. Aywa, a xa tuwaxun na ledi xadi nanti ministre dindani. A ti i ke ga da ke suro xore be ɲa ministre dindani da Salsala hake digame kono i soro kuda. A ga mulla ni murtindi. Ti i ke ga da suro be ɲa ba dindani da. Aywa, ba dindani di hisiri ŋallaxo a di jamba. Aywa, kurallemmun pankanga kun cembe a karanga. Bawri a na mulla na ma kena ro i mankaxundi. Xomo ga da ko moxo be, a toxon ni kebe gan xawa ɲana a ɲa. Ay kena ma kena. Yo xa, komi o ku me hara toxo ke sugandi sasa, o na ɲa ma kena i dubane. Ay kena ma kena, o na kena ke bugedi. Kebe gan xawa ɲana a ɲa. Nanti o kuna axirita nanti ma kena kebe ga ɲa. Aywa, katta kuna ngani toxo ke konge na no maxa quoi. Aywa, a ti bawri ba dindana na mulla na ma kena ro o ko i mankaxundi. Ti parce que i mankaxu ke ni a haba maxa a do a kismanu. A ti a ga o gana taxu kundu. Sikka sunte di a warni a wi ke kerni wa warni hanka ke bonondi bakki maxa. I ga tuwaxu ŋeri ke ga hanka ke kiri ke ga ra kebe ɲaŋi danga. A ga gana toxorini a me wasini intarni ken xere kita. Aywa, a soro ku gere a da ken digame mugu, a ga da kun digamu ko i soro ku dangani, ken ŋa ni tunka ɲugo Salsani, a soro ku benu ga karanga. Aywa, a ministre nu ku da général nu ku a gari koni da. I ta dangani, i ti Tunka ɲugo. I ti a dangani an geri ŋeri a ga da kun naburu xore kundu sanke o ku geri raga. A to kuma ɲa ti hotanay. I soro ko haki kono Tunka ɲugo na i to kuma ɲa ti hotanay. Parce que lemine ɲana xoron ke ma ɲa maxan ke ɲima xoron dire mendi. Izan o ku da raga do ken cababu ɲa parce que an ke lemme ɲa nan geri sere be xoron di ken na lemme ɲa. Ken na lemme ɲi, o ku da raga do ken bane. Yo xa, gella ga na ɲi an ga da hamu moxo tana di, an to a xunna ladina, an to ku an jomme na xayre. A ga na liŋanda an ga na to na keri su wa kerni. An ga na to xa o na xata bakka debe noxon do wa hera kutuno wa latondi bakka yere, toro me ga nta xa xibare muku. Tunka ɲugo Salsani gari da ken digame mugu, a ti dangani a ga kore katti digamu hille. Alayhi salam. Yo, Guinée Salon. A barkalla. A ti dangani, a ti a ga kore katti digamu hilliya. Nanti imma na xata bakka debendi, makke nga hena keri. Yo, a ti i hilli di i ke na kerinde ke, ke ɲa ni sahaba ŋa. Yo xa, har kerindi digame ke be hay sasa. A ti fo ko nan kuna me dangani, o na layidu xannen kini me. Nan tonta me jambana. Aywa, i da kune xannen kini me, layidu xannen kini, nanti sika sunte di migre hera kutuna ma ke na keri. A ti xadi bawri, min i ga na a keri, ministre ba dindani ga na ris, a ga na ɲa sage hoy, a ga na xibare ke mugu a ri jama ga na sage. A ga na mugu nanti, aywa, ma ke na kara déjà. Aywa, a hankan ŋa lampunu. Aywa, a me wasi, ni xoma ga ɲa mulla ke ɲa na ɲa i manke ŋa ke ŋa kara kita. Aywa, a wa sagire di halle. Aywa, i ga ra kune, kuna me dangani. Aywa, ken palle i sanqi, i ti keta i na hanqe hinun kamme gan xawa ɲaana moxo be. Aywa, Tunka ɲugo Salsani, a digi kandi. A digi kandi, aywa, soro ku benu ga no ŋa, kun ŋa ni i manko kuwa. Aywa, ho ho do moxo gemunde ɲaana mey. Aywa, hari hibe gan xawa daga na dingira be, i maxa kete ke daga na ken dingira yi. I ga mulla, aywa, hille gerun garni ɲa moxo be. Aywa, et puis i simme ŋa kamma xadi kumi jaman pankan ga daga do ba dindani banŋe ŋa. Iyo, xa i kundo korosinde ɲaana me hingan xawa ɲaana moxo be. Aywa, xibar kiɲandano yogonu daga xibaren kiɲandi. Aywa, Alla gari kebe ra kutu a ga ɲa, ken ga ni gira ɲaxare ke, a ga mulla i na kebe yexi. Alla gari kebe ra kutu a ga ɲa, gira ɲaxare ke. Xibarundano daga xibaren kiɲande nanti, aywa, Tunka ɲugo Salsani di soron panka kamma, nanti i wa mulla na ma ke na keri. A kina kebe gar ɲaŋa da kine i warna kere. Aywa, a ga ma hera kutu. Aywa, i warna kina kere de. Yo, a ga gari hera be kutu. Yaxaran xase kebe geɲino ŋa ni, a toxo ŋa ni Soadana. Yugun ne ke geɲi, ma ke na geɲi harun naxun kinne nantalla haru ku kiɲandi yaxanne ke, yaxanne ke ra ken xiri. Aywa, nanta dangani, a na daga xibaran moxon ki i gida ɲogo ke dangani. Nanti, aywa, ke xibare ba tadi Tunka ɲugo maxa. Ke xibare wa tadi Tunka ɲugo maxa, i ga mulla na ken ɲaŋe. Aywa, xome ay meni go ɲayi, a na jate laga gan xawa kebe deberini. Yaxare ke ti sikkantere mi gar kiɲande. Yaxaren xase ke daga nan daga kiɲandi ma ke nayi. A ga da digame ke mugu biranbe, a ta dangani ti yaxaren xase nan nuwari. Tana daga a na moxon ki gira ɲaxare ke dangani. Nanti, Allahu akbar. A tan daga ku i gira ɲaxare ke dangani, i gira ɲaxare ke nan nuwari. Aywa, xanuyen na kunduwa. Kappalle moxon po seren na kunduwa. Sere ga na jambe xibare wutu, nanti wantu alle masaga tana te. A ɲi mera dankanaxun kitedi nanti i hamulla na jambe ke golle ɲa debere. An ga na kuru, i ga na jambe ke golle ɲaŋe su, an ke ɲimme xa kapiya. An ke ɲimme xa kappa jambandano ku xono sonŋa, hara ga na ɲi an ga ma gollen deberi di keniya. Mangare Allahu subhanahu wa ta'ala wa kono Qur'ana noxo ke di. Nanti an ga na ɲi soro di, an ga rini an li soro di, ay an li soron di, i ga kammanan xube masalanŋe di, masalanŋe kebe ga nta xawa xubene di. Amma sayira i gonni kanŋa, an li soro i gonu wa, an di ga masalanŋe noxon di, an di ɲi i do maxance nde ɲaana me. Mandi ɲi i do fesexiyen digame ɲaana me. Mandi ɲi i na kammana ka kere digame ya ko. Mi na kammana debe kere digame ya ko. Mi kammana jaman kere digame ya ko. Mi kammana hinu a deberi. I ga heddalle mun canxini me. Me i ga yaxare du i kina sanxini me. Ma i ga axinun pilli sanxini me. Mi ga debe gumen do debe lemmu naxan canxindini me. Aywa, ma ken ga higarni i ga jama do jama. An ga na ri sere su wa i ga kun digamenu wa kamma. Ou bien an taxunte ki digame ke i da xibaru kuku. Alla ga de an ni wara kille na noxodon xullaxu digame kiniya i ga sagi, i ga digame ke hamuni, i ga kammana maxance hende kebe ko i na wara. I ga kammana wore me digame kebe ko i na wara. I ga karame ni digame kebe kono i na wara. An ga na toxo nanti an cehe ke ra nta ho bakke da mammoxon. A ta dangani tana kona dangani igira ɲaxare ke dangani nanta tuwaxanna ledi. A ti kuɲinde ŋa katte kuɲinde be xempe gante. Ken dangen palle. Ta i wa tuwaxu lene di. Gella ga na ɲagatu. Alhamdulillah. A na tallan jidi. Gella ga na ɲagante tuga. A na tuwandi nanti hinu na kunduɲe. A ti ga digame kebe kona da. A ti, إن الأرض لله عز وجل يورثها من يشاء من عباده. Nanti gira ɲaxare ke dangani tana tu. Nanti ɲiɲe ke soron ku ga birene ɲiɲe kebe kamma. A ti sere xalle heti. A ti Allahu ni. Ɲiɲe ke, a ti Allahu ni ɲiɲe ŋa. Yo ɲiɲe ke xey maxantalle maxu. Ay Alla wa ɲiɲe ke xeyene sere. Alla ga na xanu nanti i wa kinni sere be gelli i komondi. Ɲiɲe ne Alla xalle ɲi. Ay a digame ke mana ni miniya. Ku soro kundu. A hagar kubenu haren ke ŋani nanti da ŋanne bure ke siti nanti warni ke ɲaŋi ke ya. Nanti da ad igda ɲaxare ke digame moxo. Yo xa, i wi gida ɲaxare ke xa tallanci mandini digame goy. I gida ɲaxare ke na tu nanti ɲiɲen ni Alla xalle ɲi. I kumpay dingira kebe ke ŋani Bagdadi ya, Alla xalle ɲani. Dingira tana be ga na ŋani Bagdadi ga heti xadi, Alla xalle ɲani. Yo dingira ke, an ga dingira kebe di nan maxa fogundi dingira ke noxonde, an na dunte ŋa xon kitano. A ɲa an kan noxo ɲeyi ba. A ɲa debu gumaxu ɲeyi ba. A ɲa jaman gumaxu ɲeyi ba. A ɲa tunka ɲugaxu ɲeyi ba. Alla honi ken dingira yi. Nan ken kaɲa ken dingira i manken ŋa. Ou bien an ga maxa foguyen kitana ken dingira di. Alla ga na xanu nanti na ken ɲa kome be danŋa, Alla wa ken ɲa na kome da bawru sere xalle heti ɲiɲe ke. Alla honi soro kudo ɲiɲe ke suwa. A ga na xanu nanti toranta kiɲene sere be. Duna su ga na bara nanti wa toran kiɲana ŋa, i wa du tampindini. Torarantan kitana. Yo, i su ga na kehe xadi, Alla ga na tiya nanti toran nan kitana. Wa har duna su ko humanten ɲa ga na ti wa heranun deberni pour que ken torana maxan kita, ken toranan kitana i wa du tampindini. Idan i ke soxonten ŋa yi, i wetu. Wa i soxonten ŋa yi xo i ga kalla moxo be. Nanti ɲiɲen ni Alla xalle ɲa yi. Alla, ɲiɲe ke a ga na mulla i na a xeyen kini sere be. Ay, an ga birantaxu be ɲaana, gucce be birantaxu ɲaana ɲiɲe ke a xen kamma. Alla ga na xanu nanti tora be suntan kitana. A ga na xanu nanti wa maxa foge ɲaananda dingira be. Sikka sunte di har soron ga na bara ma Alla ga ri ken ɲa. Ay, Ku gira ku hera buru benu kutu kundu, nanti wa ɲaana. Alla ga na xanu nanti tora ke wi ke kitana, ho horanta ken girindini. Wa Alla ga na xanu xa nanti tora ken ti ke kitana. I maxa xenpe gobe ŋa, i maxa xenpe tuwaxu kite ŋa, i maxa xenpe naburu kite ŋa, i ra nta hoho bakki maxa. A digame ke wureni ke yi. Innal arda, a ti ɲiɲen Alla xalle ɲa yi. Azza wa jalla, Alla ke be ga nta ran kallanka, yurithuha, a wa xeyindini seren ŋa, man yasha'u, Alla ga na xanu nanti i na a xeyi sere be yi, min ibadihi, gelli komon ŋa. Ken palle, kitabu gume ŋa rini ti sugu tayi goyino ŋa ni, ken digame kamma nanti, tunka ɲuga xunpo timmante, a do mereyen po timmante, ken ni Alla da. Ti sere ga na ɲi, an ga kebe ŋurunu, kebe ga liŋanda ŋa ni, an ga na ɲi an ga ken kitana. An ga na ɲi an ga ken kitana. Xa ne xundana ga na ri na li ken cagandi bakkan maxa. Na ken cagandi bakkan maxa, na ɲille yanqayen xa garanti ŋutta an da ŋa ni. A ti gencinŋa, mere ɲa ga na ɲi a ga sere be maxa. Ay, a ga na ɲagi ke maxa, ma a ga na ɲagi tana ɲa maxa. Yo, sakketi mere ke be xa geni xa. Hara ga na ɲi dengeɲen batten pakkella ɲara ɲiɲe ke kamma. Dengeɲen pakkella ɲara ɲiɲe ke kamma. Ken ɲa ga na ɲi a ga maxa a garanti nda hohoncu kohumanten ga kendi. Gencinŋa an ga ɲini an da lungun bane an kappa me di ken xibare di. Yo xa hohonta sere maxa ɲiɲe ke yaxen kamma, a ga nta ti Alla ga na kebe xali hanga. Yo, ken palle yaxarin xase ke sage kati gira, a gira ɲaxare ke, a daga ra xibare moxon kona da nanti ma ke na da ke digame ya ko. Ken palle ma ke na toxo debe ke noxondi, a ga do korosinde ŋa me a kilen taxunte. Yo, tunka ɲugo salsani, a ken ke a di soro kuda me hamu, nanti n terinke kota be, bawri xaɲe na liŋi ma ke na danŋa, a ga na bugu debin noxondi, nan daga gunnendi nanti daga xaɲe. Aywa, i na kuren girindi da battenŋa, i na daga a wulle keri gunnendi na ɲi sere ma sere. Aywa, kotay, Alla di ɲa ma ke na. Aywa, toxo ke ma sance de, toxo bane ke ni harsa gati ma ke na. Wa lemine kebe xisan kamma tunka ɲugo dingiran xurere ɲugo ke. A toxo ŋeni nanti kebe gan xawa ɲana a ɲa. A ken ni are ɲugo ke toxo ŋa. Bo a gidare ɲaxare ke ken toxo ni Alla ga kiti kebe a ɲa. Idan o xa gara le ɲugo ke toxo ke xoma toxo ŋeni arabun xanne ke di nanti kena ma kena. Kebe gan xawa ɲana a ɲa. E xomi toxo ke konŋe. Toxo ke konŋe ŋa a gille ŋeni. Bon, honne na dondi tabane ta o xosanta ma kena ke wutu dubana o sehe ken kamma. Nanti ma kena a toxonne ke toujours. Aywa. A ga da ken ko, Alla di ɲa a kota ken panka kamma kota igo nan bugu, nanti wa daga na xaɲe. Aywa, a di moxon curondi, a bugu a daga xaɲe daranŋa. Awa, ga i daga na xaɲe dara ke, a do i men janŋe ke bugu dome ken ŋeni suxuban. Bawri suxuba, gelli i na giri, aywa, ke gajan xore kunduwa. A ken ɲi, a me ɲi hetene bakke wurondo kiye, a na do ma kena batte ɲi. Aywa, a do men janŋe ke ga bugu i soro hilli. I ga bugu i daga gunnendi. I ga daga gunnendi, a da sino, sine. Aywa, a da sino 10, a da kullaga. Xomi nan daga xaɲe, ou bien nan daga wallenŋa. Sine, xo gunnen cine ni ko kumenu ga xo sugumma gunnendi, a da 10 raga. A ga da 10 raga, bane wa sine ke di. Sine ku 10 di bane wa di. Aywa, sine ke yaxenŋa, a ga dandanŋa moxo be. Awa karo karo mpayini. Aywa, ma kena da tu, nanti xibare wa ke sine xibaren di. Aywa, a xusanta ken cine wara. A da ken cine wara kebe yagi yaxin dandanŋa do xare xare ŋa me. A da ken cine wara daga. A ga da ken ŋara sinen kuttun toxo a maxa kobu. Hamen jaŋe ke suxuba xusanta ta dangani. A ti ni manke ma kena. A ti an xa gari o ra sinu laga desa an xa ga ille bane walni di xadi. Ma kena soyi. A ga soyi, aywa, kobu ke be kutten ga no ŋa, a yilli su walla xadi. A ga di su wara, suxuba ti xadi, a ti ma kena ni manke ma tin koro ho hamunu ke di. O buga nan tori xaɲe. O ri ye palle xaɲe Alla do ku, o ra tamuraga. Aywa, an di bane wara. I da an tirinde an joyiya, a pera ɲille kuttun xa walla. O ri men xani meniya. Ma kena ta dangani. A ti men jaŋe, ke ɲageni suxuba ŋa a di n xirise. A ti hadamaren maxu, hadamaren maxu. Gelli saraxun timmantaxun ŋa na kite hadamaren maxu su di. A ti i haxiri golle be deberi ti hinnu nan xawa ɲaana kando ay, kundo ay. Aywa, suxuba ta dangani a ti kan moxo xani. An di ken kono meniya. A ti an ga ra ko moxo be tonŋu ɲaana o gari xaɲe Alla do wurjaxa sinonu 10 ya. Yo, a ti sine ke be n paxari wara, n ga joŋa hibe hilla walla. A ti a ɲi kan moxo. I ta ɲi xasana, a do kara dum, a karanco hay henini, ya xunga dara dalla, dara dalla. A ti an di ken ŋere de a ti yogo. A ti ken ni tagumanci ay, hibe ga koyini nanti leminan buccu ni ɲaana, ay sinare muɲana, are muɲana no ŋa ay, hay xasana do lemmu ko battenga kundu. A ga yaxo ku dalla dalla kundu, hay hayndi kara ko kundu, a hayndi ndina mi wire mu ko walla. A ti ken ɲa ni ti Alla hon nan cira xunga i da fahamu a moxo ke di nanti lemmu ŋa maxa. Aywa, a ti ken ɲa sabu dangani n geri wara, ti bawri, ho ŋilinte su gedi, saketi an ga na ɲi xaɲana ŋa. An ga na ho ŋilinte be ŋedi, a di ren buccunnu ɲa ga na ɲa ga dome. Ou bien an ga na famu nanti len buccunnu ɲa ga dome. Maxa keri bakire mukure, an ga len muku walla yati gigira xundi. Bawri ma ke ga na ɲa ga ntano ŋani, len muku yogono ano ŋani, suxula lawi kitana, i ra ga ntirini bire, ou bien mantora tananu kita, na sababu ɲa i sara ke ga ntano ŋani. Idan, i da ke ɲa hamedi, i da a wara, a na daga i renmun muru, a ni renmun ŋeri, a di renmun na toxo domi ŋani, lenmun na bire, bire mbo sirei. Kati i ga n xawa wucce be ɲaana ɲiŋe ke yaxen kamma ke ŋa timmene. Maremme keni, hadamarenme ŋa n xawa daban go lille maxunu moxo be. Sakketi o ku hadamarenmu menu durundo menaxa. Yo, a ta dangana ti kutte kuxa. An ga ri kutte kuxa wara, an di kun xa wara do meneya. Yo, a ti n di xa wara, parce que n ga ri ke bane wara. O ɲi xari ga ri i tum, i tammi su wara ga. N da ken bane wara do a renmun sababun ŋa. Yo, do a ga hinnen sababun dangani, n pinne ku kuttu xa yi ni xa wara da ken pinne on sababun ŋa. Maremmu dabanu, soron ŋa hadamarenmun kunda i saraxun ŋi maxa i ga dabanu golliŋa lemaxunu kundu. Sakketi hadamarenmu ɲimmenu durundo menaxa. An pune, an na mira a hiyegoy, an ta xenpene ke ŋa, a ga sere su tu, a kadun ko, a hiɲallenma, an na soro hi ke di, do a bane sababun ŋa. An ga mele ni hinŋa karta ta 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 nan ta an ken ta walla. An ken xabe geni hoho hitanŋa sere ya halle. Gella gana ɲa ngana ɲa ti tuwaxu a ga maxa. Alla nda tuwaxu ke kinanŋa. Gella gana ɲa ngana ɲa nanti ho a xalisi ya na maxa. Alla nda xalisi ke kinanŋa. Gella gana ɲa xadi nanti so an do soro ɲana metu. Alla an cigi an do sere ko gada metu. Ken ŋa la kebe ga sigi kesu ko manten ŋa ɲaŋanda. Ken ŋa la kiyanda an ke ɲimme taga. Hi ke ganda an pune kebe naxa Alla nda ga taga. Hi kebe ga danga ga do menaxa a ra kutu ɲani. A ɲa hara gana ɲa golle ke ga masoro, a sababu ŋa gereti kara so. Mais Alla tanda ŋani, sere gana hode beranŋa, an ger tunanti moyentei, fo kan nan tambo ɲa tuga, an nan tambo ɲa tugana. Yo xa tambo tuge ke ga, an nan duro xoto, an nan maxa dangi seriyandi. Masailandi. Sere ri sasa kundu a ra henta ɲaxa ŋaxa ma wal. Sere yan tanda ŋani an na yan pa maxa. Yo xa an ger tunanta Alla nta yan pana maxa an nan tambon tuga. Xa gella ŋa nan tambon tuga maxa dangi sere yandi, an ga dangi ta sere yanda laga. Ay ken na meni koyini. A ken gere henta ke beranŋa sasa. A henta ke. Henta ke do vitesse mpaxe ke be ga kiɲanŋa. A tunte ɲene Alla banŋenŋa. A tunte ɲene Alla banŋenŋa. Henta ke ge vitesse ke be geyi Alla wetu. Toxe be gey, Alla wa i tu. Masalan de, a vitesse ke, a ro, aywa, 10 kilomètres par heure. Kitte ke vitesse ndo ke ɲan kiɲan ke ŋa. A ga ra ɲaxa walla xa, kitte ke hankan geri toxe be kiɲan ke ŋa. Ken ni, aywa, 20, xoma hanka. Ken ni 20 milligramme haqqe xoteye a ra ke ɲa ra ŋa. Tanpille 20 millimètre haqqe a ra ke ɲa ra ŋa. Donc, kitte ke joyen do ke be geri katta ŋa. Ken ni, aywa, 10 millimètres, 10 millimètres a vitesse par heure. Et 10 à l'heure. 10 milli, a toxo xadi. 10 kilomètres, 10 kilomètres par heure, par heure. A da ke ɲa hankalli kattan ke ŋa. Ma ke ŋa himme 10 millimètres. 10 millimètres hanka vitesse a do ke ɲan kiɲan ke ŋa. Idan an ken xa ga na tanbo ke tugana, kona na ŋa nan tangana tanbon tugana nda xalle me are. An ken xa mamante ke geni moxo be an ga na tangan tanbon tugana. A ken xalle ni 10 millimètres par heure. A ro ke ɲa vitesse li. Wa 10 milligrammes hanka a ra ke ɲa taxa ŋa. Yo an ken xa xalle ke an ga na tannare. A, mare man xalle ke n titina wa kiɲene 30 kilomètres par heure ya de. Xa vraiment an kitte ke do vitesse be gar na jono xalle ke. Wa an kitte ke do hanka be xa kiɲene xa da dangina xalle ke de bawran ke mamante ɲani. A ga koni an nan tagir ke be rangan na me aray. An ga dangi su sere an nan ke ɲa ra ŋa na. Ay haqqe nan ke ɲa. Yo, ke ɲa na Alla ga ti sere ga na ho debe ra ŋa ga nta soro nan tanbon tuga. Alla wa an tanbon tugana bi misli ma a ga da ke be me ɲa ŋa ŋa. Yo xa Alla i lemeni kono, a ti xa gella xa ga na seberi. Ay ke ɲan peso ŋunta seberindaana nda. Ay xeer xoren na seberindaana ke da ke ɲani. Bawri an ke ŋarni tanbo ke be tuga, a xencende Alla nta xencene. A ken xalle ke geri ke be, ken xencende ntan ke maxa. An ken xa ga na tan nan tanbon tuga, an parni dange de ya. Et pourtant Alla xa tan na maxa dange seriyande. Yo xa ti gelli an ga na sabari. A ti ke ɲan peso ŋunta dangani. Wa an cebere ke xa ma ɲa ti ho ho tana, lembura xo heti, xaxanta xo heti. Soro kuna ko nanti lembure ɲaana ŋa, soro kuna ko nanti xaxante ɲaana ŋa. Xa ɲimme do heti wando Alla naxa. A ma ɲa ti ho ho yi illa billah. Wa ma sabruka illa billah. Isan, an na yampa maxa ti Alla yi. A soro ku mexe rondi do gajanŋe kiti. Yampa maxa an na tuta ken xa na xa tuwaxu la ɲerani. Yo bawran cebere Alla da, Alla tangana sebere ke ɲan peso ŋuntanda. Yo, ma ke na ti, a ti da xaɲo hono ku wara do kuwayi. Tammuwani, bane ke di kun ŋara nanti lemnan dumbe ŋo, lemnan buccunu ŋi maxa, parce que a ga yaxe ke danda, danda ŋa moxo ba ŋi karon payna ga xasa xasana, a xasana de da muɲa gire mu ko amurun. I ga na daga keri ba kire mu ko wure, tonŋu ɲani, xaɲo ho ɲani. Yo xa, hinne, ken xa ɲan peso ŋunta ho ho kane, bawri Alla mera ko a ti hinne ndey butiyen cama. Izan, i da i wara, i di ken ŋara tu ken ŋa. Yo kuttu kuwa, xomi geri kun xa bane wara, i ga ri ken ŋeri desa daga. Yo, i na illa hinne ne kuwa i do ken batten ŋa ken da wara bawri. Hinne, hadamaren timmente, hadamaren timmanten jikku yogo ani hinne ŋa. Aywa, a ga da ken ko, a me ɲaŋa ke soxuba xosanta tara yo, a ti ken bire keta. An ke ŋa hinne dabanu ŋa kunda an di daga an di wara. Yo, n ke xa di geni, n ke wa maxa, sasa. Yo, n xa wara, n na daga n koro ŋeri, n xa wara, an ga kebe kinni ŋa, an na kinni ŋa sasa, n na daga n koren di sasa. A ga da ken ko, aywa, ma ke na soyi, aywa, tamme kebe ge ɲa maxa, a xosanta tamme ke halle. Tamme ke lesilim banŋe, a xosanta ke ɲaana, aywa, a ketu i gijimmen di. A ga ra ketu i gijimmen di, a xosa xeno ɲiɲen di, a ga xeno ɲiɲen di, a toxo birige birigene. Aywa, i da ken deberi sange ŋa quoi. A ga ra ken ley tamme ɲan ke xosanta du xeno ɲiɲen nan toxo du birige birigene. A ga du huhunu i gijimmen kamma. Aywa, ma ke na do soyi ŋa me. I do ken ŋa me, albiran be ga semme be xosanta xobe xore go ŋeri xobe ŋa gelli ti noxo, deben banŋe ŋa. Yo xobe ke, xobe ŋa sigi biran be, i da ni soro yogo no an giri ti deben banŋe ŋa, yogo suru yogo no. Yo ken yogo suru, aywa, 20 sere yani. Banan be sura tini bane ndanga nanti, a ga kun tampi us tampille serani maxa sun tumana toxin bane maxa. A da kemme tampilla girindey, nanti li hera kutu ma kene yis, amma waro debendi maxa ina keri gunnendi. Tunkani wo salsana nda ken golle deberi. Aywa, soroku geri. Aywa, ken ni tunka ɲugonda tugadi xore kiniya gelle gamar ga hila. Yo gelle hara gana ɲi hingana ɲi ɲana moxo yigo de, wayni kun kundi tugaden kita. Aywa, i ga daga, i da xanu nanti i wa hera kutunu ma kene. I xene, nan telenŋe i su ko mante banen ba suma dunga toxi hunen maxa. Yo xamare me, hadamaren me an gana hotu hotu. An gana hotu hotu. An gana sago sago. Sere gana hingana xoro an maxa moxo moxo. Mare me gella gana ɲi Alla gana dunge nante xaroxe na kita. Xaroxe lawa kitana. Yo xa gella Alla gama dunge nante a xaroxe lanta ken kaman kitana. A xaroxe lanta ken kitana. Na sababu meniya. Alla ni tunkanŋa. Xo a ga koni moxo be nanti, قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. O kaman tunkanŋa Alla. An ke ŋa Alla ni tunkanŋa, an gana lehi kome be dorono loxoye raganta kitana, an ŋa ken deberini ken kamandanŋa, an gara xanu dore na ɲa kebera loxen maxa kita. Wa an ke ŋa Alla xa ni tunkanŋa, an gana xanu nantan na komo be roxo xa. Loxonden ŋa ken kaman kitana bawranda xanu nanti loxoyen na kita wa an xawana loxoyen kita wa loxoyen xawa ken kaman kitana. Jomu mumancu kohomanten nan ke ŋa Alla bane a kittendi. Wa an ke ŋa Alla lana hoho su kohomanten da. Qur'ana mumancu di, digame su ga Qur'ana noxon di, an gana digan kan bane wutu, an gana ɲa an gana digame ke mimmi me hamu. Masailan di, nanti dore na Allahu subhanahu wa ta'ala maxa. Wa gana xanu nanti wa dore ɲana serebe danga loxoyerantan kitana. Dore ke gana ɲangan dangani an dan xawa bawre an da hodebere dore ke gan xawa ɲanan dangani a ga bakkati sababu suwa ken sababu wa ɲana. Wa an ga Alla korosinden noxondi. Ke digame bane gana ɲa gana fahami sere maxa. Ke bane koloti. An wuyi mumande an tuma. Awa ke moxo xadi, a gana fahami xadi nanti loxoyen na Alla maxa. Bawri ke su kohomante hohoranta ɲana gama kebera kutu. Yo Alla gana xanu nanti loxoyen ŋa serebe kitana. Loxoye kenan kitana. A ga ɲana ti sababu suwa loxoye ke wan kitana bawran xawanan kitaxa. Wa Alla tolongonte ɲani hinundi. Ke xa gana ɲi xadi a gana fahami xadi. An birantaxu mumancu di an tuma. Yo, o na dangaro digamen kuttenŋa. Digamen ta ku banu kamma de. Digame su ga Qur'ana noxondi an gana taxasa kamma. Masha Allah. Aywa. Soroku i da xanu nanti wa ma kena roxono. Tampille sere, sere bane su ga de a raga tini bane danga xa kun nan tuma. Yo xa i su kohomanten paxa da meɲi. Yo xa Alla ma dungi danga. Nanti roxen na ma kena kita. I kunga serene hibeyi, i birisen ma kena de. Yo xa hari gampaxa deberi. Hari gampaxa deberi. Ma kena Alla da xanu nanti a ke ɲa roxoyen ni kun nan kita. Bawri Alla da xanu nanti wurigiyen nan xawa ɲana ma kena danga a kota. Ma kena di ɲi i su kara, a di su keri. Ken palle tunka ɲugo ke me, ay me do sette go giri do kun palle na li. I ga tintono, aywa, i di ɲi soroku kohomante, i di heyna, i da ɲi soroku su kara. Aywa, tunka ɲugo ɲimme a kabako ke xibari xore kunduwa. An ga serne himbeyi a sage di halle. A ga sage di halle. Soro ku benu ga bugu i ga daga gajallara ke hagadi wara nanti daga ma kena keri. Aywa, kun coron kusanta tunka ɲugo ɲimme raga. I da tunka ɲugo laga. Aywa, nanti a di sababu a di soro lo, a di soron, i soron keri. I da hutu, hutu ndenga me. I da hutu hutunden ŋa mi, i ya mulla na roxo loxonden po xoten ŋa. Ken palle, ma kena a di men jange ke, ken ŋa ni suxuba yi. Aywa, i kunda kille laga nanti warini ro deben noxondi. Aywa, i ga rono deben noxondi, i ga kiɲi i kambanŋen ŋa. Ken ni ɲi kusoro na tunka ɲugon ke laga mene i da daga. Aywa, a ri ɲi fonnan xaye go a sikki i kanga laxen ŋa. Aywa, a da kuɲi, a ga da kuɲi, a da kuɲinden cagande. Ken palle a ri kan noxondi a yille bakka. Yugo ke a ga ri kan noxondi, parce que yugo yaxambane ke a ɲi sikki i kanga laxen ŋa, i kundanginten ŋa killen ŋa. Ewa, i ri ɲi yugo ke a sikki i kanga laxen ŋa. Yugo ke yaxambane ke a ga di kuɲi, i da kuɲinden caganda maxa, yugo ndi ke xusanta ri kan noxondi a yille bakka. A ga bugu, a do xolle gori. A do xollu hilli ri. Xolle bane ŋa xati ŋa kendi. Aywa, xolli bane ŋa, yigande go ɲi no ŋa, ken yigande na linŋi Arabunu kudanŋa ni siri. Aywa, anti noxo, anti noxo. Mana muslima o korendama. Mbatiri ɲa ɲeme. Yo, wa sikki yere ti Alla tunka xunda honnan cira xunŋa. Aywa, a danginten ŋa ga gemu yaxambanen ŋa, ga sikki kanga laxen ŋa, yaxambanen di kuɲi, i da kuɲinden caganda maxa, yaxambanen lo i kan noxondi a ga bakka, a do yigandon xollo hille bugu. Aywa, yigandon xolle ke woti bane xatinŋe di. Bane ke, ken ni yigandin qualité tana yi Arabunu ku i ga gollini ti ken ŋa siringani. A ɲaga liŋi da ŋa siringani, yogonu wa xilli me nanti sengete. Yoga sengete hiti yogonu wa xilli, parce que ken deberini ti illen do ciye ɲa ɲaxaminten ŋa me. Aywa, a do sirime. Aywa, a do kumpilli bugu. Yo, xo mi ngira ko moxo be batiri ɲeme. Yo, o wa sikki yere ti Alla tunka xunda honnan cira xunŋa. Alla gana xanu kota tana, inshallah. Mogeri me masala ŋunda kutendi. A ga do terinke sire. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.